Fulan Dezembru idéntiku ho fulan festa Natál. Ema hotu buka sasán Natál atu tau iha uma laran ka jardín sira. Sesta-feira semana ne'e, loron 2 fulan Dezembru tinan 2022, Televizaun Online Timor Post observa loja sira iha área Audian, Colmera fa'an ona atributu Natál ho folin baratu. Sasán Natál mak pohon Natál, lampu Natál, xapeu Natál, Pai Natál, sapatu Natál, roupa Natál no seluk-seluk tan. Sasán Natál ne'ebé mak loja Audian sira fa'an, liuliu loja Lian Diam, fa'an sasán hanesan pohon Natál boot ho montante osan dolar amerikanu 35, pohon Natál ki'ik ho montante osan dolar amerikanu 25, lampu Natál ho montante osan dolar amerikanu 12, xapeu Natál dolar 1, bandalete Natál ho folin 50 sen. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, staff mane no feto sira ne'ebé mak servisu iha loja ne'e rasik atendimentu kompradór sira ho di'ak. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.